Өлөрөөһүн, улахан айдаан мээнэҕэ тахсыбат. Ити айдаан тахсар кэмигэр улахан болҕомто уураллар маннык түгэҥҥэ диэбит курдук. Оҕолор иһээччи буолан эрэллэр диэн. Кыргыттар бэйэлэрин харыстаммат буолбуттар диэн. Бу эр дьоннор маннык түгэҥҥэ тиийэн эрэллэр диэн. Чэ, инник арааһынай элбэххэ толкуйдатар. Ол иһин үйэ тухары бааллар этэ. Жертвоприношение курдук сөп. Ол иһин бэйэбит бу таҥара суолун тутуһан, бэйэбит толкуйбутун, өйбүтүн-санаабытын уларыта иликпитинэ, эбиһээт ханна эрэ ким эрэ өлө туруоҕа. Өлүүлэр тахсыбаттарын гына, өлөөһүн-сүтээһин сидьиҥ быһыылар хатыламматтарын туһугар биһиги биһиги таҥара суолугар тураатыахтаахпыт. Тоҕо итинник буоларый? Тоҕо диэн биһи безбожно олоххо баран эрэбит. Биһи туораан киирэн бардахпытына, биһиэхэ мэнник түгэннэр биһигитин күүскэ да күүскэ таарыйан киирэн бараллар. Ону таарыйыылара бу сүрэхпитин буолбакка, өйбүтүн, өйбүтүгэр мөккүөр, өй-сүрэх мөккүөрэ үөскээн тахсар. Тоҕо кинилэр быыһаннылар? Тоҕо кинилэр аҕыйах сылга хаайыыга бардылар диэбит курдук дии. Тоҕо кинилэр инниккэ тиийдилэр, туохтан кинилэр инниккэ тиийдилэр диэн толкуй да киирбэт. Наар карающий меч курдук туттабыт. Тылбытынан, өспүтүнэн, өйбүтүнэн, санаабытынан.